Oke teman-teman sehobi dan se-aero modeling, berkat masukan dari grup Kai, komunitas aero modeling Indonesia. Jadi di episode kali ini saya akan tes terbang WL Toys K130 ini di mode aman aja, di mode 6 channel gyro. Jadi bukan di mode 3D. Bismillahirrahmanirrahim, yuk kita terbangin dulu helinya. Hidupin remote control. Saya setup dulu helinya. Udah terkoneksi, kalibrasinya dulu udah. Bismillahirrahmanirrahim, kita coba terbangin. Wush. Tadi modenya udah betul ya. Bisa dia press ya. Kayaknya begini lah.